Nung nipi Monday ni-in ah i sin pen bang pawlpi ahi? Efesa pawlpi mah tawh. Efesa pawlpi cih ciang ei hih AG Tuiphum cih dan hi lo-in ah, amau pen Efesa khua a om pawlpite genna maw? Khuamin hi ei. Nungin kilim gen kha hangin, mangngilh kha hangin maw? Pawlpi tampi tak om cihna hi lo. Efesa khua sunga om pawlpite, thu um mite cihna maw? Tuate genna hi. Tua pen khatna mah tawh. Tua tenga pastor sem pen kua tenga hi? Paul masa pen Paul i phut ahi ve maw? Hehpihna tawh media tenah map khat kong koih pen hong lak dih vo. Amah pawlpi sagih omna tua Mangmuhna sungah pawlpi sagihte pen tulaitak Turkey gam maw? Tua tengah om in hih a west lam maw? Nitumna lamah om uh hi-in ah, tua hanga Asia Minor kici maw, a Manglaite ah. Hi-in ah, hiah a nuai-ah i sin masak pen Ephesus maw, Ephet khua thu um mite. A tungah tuni-ah i hih ding pen Smyrna mah tawh. Smyrna khua pawlpi, Smyrna khua thu um mite maw? Hih pen Mangmuhna a lian 2, 8 pan 11 maw? Hi-in cin, Paul in ah, hih pen Paul i hih pawlpi sagih tham lo-in ah, hih Asia Minor sunga pawlpi khempeuh, khua khempeuh ah pawlpi thu um mi omte pen Paul in ah missionary a pai lai maw? Kum 2 sung a paina ah a phuh pawlpi vive hi ci-in kigen maw? Tua pen Paul in ah koi tak gen hiam cih leh, Sawltak a lian 20. Sawltak a lian 19 hi zaw leh, Sawltak a lian 19, a neu 10. A neu 10 ah bang gen hiam cih leh, hih bangin kum 2 sung tawntung thu gen niloh ahih manin Asia gam maw, Asia gam sunga om Jew mi le Gentile mi khempeuh in Topa thu a za uh hi ci-in ah, hih Asia Minor maw, dena mi ponga om ahi, map a om ahi, tua pawlpi khua tuamtuam khempeuh a om tapidawte pen ama i pattahsa, ama tungtawna kikhel cih a tangthu laibute a kiat maw? Tua ahih manin ah a masa penpen Ephet pawlpi a pastor sem masa penpen Paul mah hi ding maw? Amen. Tua khit tak ciangin ah Jesu nungzuipa Johan in sem maw? Mangmuhna atpa, Mangmuhna a at ma sep hi ei. Tua teng pana a sep kawmkawm a, amah zong gospel pai in ah, khua khat khit khua khat pai in ah, tua pana kibawlsiatna a tam luat takteh nungzui lak pana amah bek cian ahih cianga, amah pen lau in ah, hong dawksak kik sin maw dena map. Tuikulh hiah Patmos a kici mah tawh, Patmos ah amah tuikulh ah tua vabu, tua teng pana Mangmuhna hong at hi maw? Tua teng pana nuntakna bei amah pen. Hi cin tua, amah i Johan i sep khit takteh Jesu nungzui Johan in ah Ephet ah a nihna pastor, bishop hi ve amah hun lai maw? A sep khit takteh kuan hong zom hiam cih leh ama nungah Paul i nungzui den kei ahi Timothy in ah hong sem maw? Tua pen Ephet pawlpi a a kiciamteh lakah tua teng thum kithei maw? Tua ciang hi, tua khit ah a tung a kahto leh Smyrna pawlpi, Smyrna khua a om thu um mite kiangah, hih pen Paul i phuh mah hi a, Paul i missionary mah hi in ah, tua tengah kuan ama khit ciang kuan hong sem hiam cih leh, Paul khit ciang hong sem pen Polycarp cin maw? Hih pa pen a lai sungah, a tangthu a Lai Siangtho sungah a mun tuamtuam ah ama min lian om kei, ahi hang amah a kigenna tampi tak om maw? Hih pa pen Paul om loh khit tak ciangah aman pastor, bishop a sem in ah, hih Smyrna khua thu-um mite kiangah kum 86 a phak a, AD 155 ci leng, amah 86 a phak a, a kithat. 69 kum a suak ve maw, AD 69 kum a suak. Hi na, hih pa pen bawlsiatna nak khauh pai lo mahmah in, hih tengah mah pastor, bishop a sem. Hi in, Pasian thu-um mite thu hilh, thu hilh in ah, a sawtna takteh tua laitakin ah nakpi takin hih Smyrna khua ah bawlsiatna nakpi tak tapidawte tung om. Kilangpanna nakpi taka Jew biakna tampi takte in ah, Judah biaknate in ah langpan. Gentile tapidaw ahi lo, Judah biakna a biate in zong na langpan uh maw. In ah, na khe pahpah uh kumpi ah, tua laitak pen Rome-te i uk laitak hi in ah, na khe pahpah, na khe pahpah in ah, thong sung a tung pahpah tapidawte. Nakpi taka bawlsiatna thuakin kithat ziahziah maw. In, tua tengah amah pastor sem hi in ah, amah pen a tangthu ah pen bang hiam cih leh, Khazih pen samsia ding in ah, nusia ding hong um nawn keng ci in ah, samsia inla, ko sia inla, tua hileh nang kithat lo ding hi a cih takteh, kum 86 sung tawntung kei a ding in a sia a bawl lo ka Topa bang hang samsia ding ka hiam ci mawk ahi ve man. A nunung pen a pau maw. Ama dawn hai, ken zong ka dawn kul ding hi. Cihnopna, amah a sih leh kei zong ka sih kul ding hi a ci ahi ve man. Tua ahih manin ka Topa pen ka samsia kei ding a, zong ka nungngatsan kei ding hi a cih takteh, singkhuam tungah kikhai in ah, a hing tangpi a mei tawh kihal lum ahi ve. A sih dong mei tawh hal, a nuai pan. Nungzuipite in tua ban a thuak ahi ve. Tunin khat veivei, en Jesu hangin a hau, Jesu hangin a cidam ci hiang, Jesu hangin a nuamsa ci hiang. Tua zong man mah a hiang, a thuak dingte in zong nakpi takin na thuak hi. Pawlkhatte in ah tua bangah a thuak, zawnna ngauna a thuakte pen Pasian ompih lohna sa kha mawk hi. A tua dinga Topa in ah a pian ma pekah gelsa zong mi tampi tak om ahi ve. Tuni-in ah i etteh ding nungzuipite om a, hih teng i sim mah a tangthu gen vet ning e. Tawmkhat mah tawh, tampi bel gen kei ni, i hun pai zatzat ahih takteh tawmkhat hong gen ning, tapidaw tangthu mah tawh. En RC pen a masa pen kici ven maw? A taktak RC pen a masa pen hi zenzen lo maw? Amau at takteh Jesu kiang pan kipan Peter kiangah a tawh ap. Tua ciangin Peter tung panin ah Roman Catholic ci-in ah, Roman i cih bel Rome-te maw? Catholic i cih ciang Rome lo teng, gente Judah le Gentile i cih dan ah maw? Rome-te ahih kei leh Rome lo teng khempeuh Catholic ahi ve maw? Tua hi cianga Roman Catholic, tua Rome-te hi ta leh Rome lote hi ta leh kigawmkhopna ci-in ah, tua a pian ma pekin ah nungzuipite in hih bangin a upna uh pen Orthodox kici ahi ve. Orthodox khanglui upna kizui in ah, kum bangzah dong kizui hiam cih leh kum 300 val dong kizui ahi ve. A khauhkhia mahmah hih banga sih ding a kisap leh a si ngam, a si ngam. Thuak ding, ngawngtan ding a kisap leh a thuak ngam, a si ngam. Kum 300 val Jesu khit ciang maw, kum 300 val bang nungzuite in ah, Pasian thu umte, tapidawte in ah tua bangin na nungta uh. Tua takteh hih tu dong om lai maw, Orthodox i cih pen, leitungah Orthodox i cih pen, Orthodox hih Russia khawng bang tapidawte pen Orthodox ahi ve maw. A tui kiphum khawng mu ngei dih veu cin maw, Russia-te Orthodox vive, Eastern Orthodox kici maw. Amau pen Orthodox vive in ah, leitungah Orthodox pen million 250 bang om lai ve, leitungah. A tam dan. Tulaitak Protestant i ci-in ah, hih a khangthak pawlpi ah AG khawng bang a tam pen ci-a, tulaitak a gen uh hang tua pen million 100 pha nai lo. A hiang tangtawng pekah a om Orthodox pen million 250 tu dong pha lai. Roman Catholic pen 1.4 billion hi mawk ahi ve. A tam dan uh maw? A langzah zong pha lo ve a dang teng pen. Tua ciangah biakna vai tawh kiphasak huai loh dan maw? Mi na tam lua. Roman Catholic le Muslimte bang nen la nga la pian ei ve mau maw leitungah tu laitak. Hi in ah i gennopna tapidaw pen nungzuite kiang panin ah Jesu nungzuihna pan hong kipan ngiat tapidaw maw, nungzui cihna hi ve Kawlpau a tapidaw. Tua pen ei pau a tapidaw kici ziau maw, kilet nawn lo. Tapidaw pen tapidaw kici nungzui a cihna hi ve. Disciple a cihna maw. Tua hi ciangin tuate khempeuh pen amau Jesu nungzui in ah limpha takin na na zui uh in ah upna a khauh mahmah, khauh mahmah, khauh mahmah. Tua hangah zong Topa Jesu in a muhdah mah om ei, a it mah om ei. Pawlkhatte in Pasian in mi khempeuh it ci. Amah itna pen nam tampi om ei. Tatkhiat dinga, Satan kiangah piak dinga Pasian in kuamah a phal om lo ei ve. Hell khuk sung tung dinga Pasian in a phal kuamah om lo. Tua pen Pasian itna ei ve. Ahi hang ama nung i zuih khit takteh ama deih banga a nungtate pen mawhsakna nei lo ven aman. Ahi hang ama deihna banga nungta lote pen mawhsakna nei se e. Tua hi cianga itna i cih hang kibang lo hi. A telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah hih Smyrna pawlpite en lehang tuni-in ah tampi tak eite a dingin ah bangci ding a, thalakna khat om ding hi, a diakdiak Zomi tapidawte a dingin ah thalakna khat om ding hi cih mukhia ing ei hih ka simte maw. Hi-in ah hih ma-in ah bang hangin hih Orthodox panin Catholic ci-in ah Catholicism, Roman Catholic hong piang hiam cih leh amau upna nam tampi tak zong om in ci-in ah kikhenna maw. Ahi hang hih Rome pana hong piang ahi tapidawte in ah upna khat hong nei uh in ah tua pen amau bang upna hong nei uh hiam cih leh misisate pen a kha pen vantung tung pah lo hi. A tun ma-in ah hell khuk sung a tun ma, vantung a tun ma, ni tua zah sung thu ngetsak in ah mawhsutsak leng vantung tung ding hi ci-in ah amau upna a neih takteh hih khanglui upna ci ni, nungzuipite upna tawh kituak lo hi ci-in ah hong kikel kik to sel hi ahih manin ah amau Roman Catholic hong tuam din uh. Tua pen bang hun pana hong tuam din hiam cih leh AD 1053 pan hong tuam din pan uh ahi ve. Pawlkhatte in Jesu kiang pan kipan ci-in ah uang lo mahmah maw. Tua ma teng pen hih khanglui upna ci mawk ni maw. Thubulphuh a lian pen Jesu nungzuihna a umte pana amau hong katkhiat pen AD 1053 pan hong katkhia pan maw. Tua hi-in ah pawlkhatte in ah nidangin thei lo ding ci-a, tua zong bahu tutak kong gen, a kizom a kong genna hi maw. Khai leh hih Smyrna pawlpite i tangthu simsuk dih ni. Mangmuhna a lian 2 a neu 8 panin ah a neu 11 i vekpi-in simkhawm dih hi hang. Khai leh simkhawm ni. Smyrna khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, a kipatna le a tawpna si ngei napi-in a hing kikpa thu genin. Na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi. A taktakin note a hau na hi uh hi. Jew mi hi lo napi-in Jew mi ka hi uh hi ci-in note a hong gensiatnate uh ka thei hi. Tua bang mite pen Satan pawlte ahi uh hi. Na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia-in hong ze-et ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding hi. Na sih dongun kei tungah hong citak un. Tua hileh nuntakna lukhu kong pia ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. A gualzo mi nihvei sihna in gimsak kha nawn lo ding hi. A gualzo mite nihvei sihna in gimsak kha nawn lo ding hi. A masa pen a neu 8na bang ci hiam cih leh, Smyrna khua pawlpi vantungmi, Smyrna khua a thu um mite a kem vantungmi kiangah lai gelh inla ci. Topa Jesu in sawl maw? A kipatna le a tawpna, a patna le a tawpna, Alpha le Omega, A pan Z, A lah ahi, Z lah ahi hi mawk ahi ve. Tua kiang panin hong pai. A nuai bang ci lai? Si ngei napi-in a hing kik pa ci, kua hi dia, si ngei a hing kik? Jesu. Si ngei napi a hing kik tampi tak om hi, Jesu lo zong. Jesu Lazarus thosak mate, ahia leh misi a phot zong om mataw, nungzuite'n zong a phot om mataw. A hiang tuate si kik. Jesu pen si napi-in hing kik, si nawn lo. Hing suak hi. Amen. Amen. Tu Pasian taklamah a tu. Tua pa thugen in ci ngiat ei. Jesu thugen. A uphuai dia Jesu thugen. Hei, tua ciangah Mangmuhna khawng a simten thupha ngah ding, bang hang hiam cihleh amah Mangmuhna in ah, i lungsimah i muh theih loh khat pen, gentehna in i mai i muh theih loh pen man ah en leng a nit le a nit lo, i mit ek koi lam a om ci kithei hi ve man ah. En i theih loh hang mi in hong mu ahia leh, ahia kuamah om ta kei leh man ah en leng i mai koi mun a nin ci kithei. Tua mah banga Jesu kammal lian i sim takteh ei pen man a ki-et bang e. Tua Mangmuhna pen thupi mahmah. Sim leuteh na nuntakna pen man a ki-en bang lian. Kimu sitset lian hi. A sim zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu thugen in ah ci, a neu 9-na ah, na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi ci ngiat ei. Hihte thu um mi ahi a, Jesu nungzuite hi aw. Lungkham mahmah uh ci mawk ei, bang hang, bawlsiatna nakpi tak thuak Samarna khua. Roma-te ukna sungah. Tua lai khawng in ah biakna Roma gamah a om hi nai lo, Roma gamah thu um mi bek a om hi pan. A Roman Catholic a om hi nai lo. Roma gamah thu um mi a om hi pan. Ahi a, a kumpite uh gilo mahmah in ah, nakpi tak un a kikhiat dandan in, a muh dandan in mataw, thu sit in ah thuaksak uh hi ci. Tua hi mah amaute gim ngiat. Ei dan a suak taktak a Pasian thu ngai thei lo, Pasian bia thei lo amau. Gukbiak, tu laitak Sen gamah gukbiak dan lian. Gukbiak Sen gamah koici biak zen uh hiam cihleh, mi pen amau mi li le nga pha leh kumpite'n thei ding hi ci a ci-in ah, mi bang sagih bang a phak uh leh tam lua ta ci hi ve, thungen khawm maw. Lai Siangtho sim khawm, thungen khawm pen mi sagih bang phak leh amau tam lua, tua underground a te. Sen gamah tapidaw underground kumpi theih khak loh, kizopna tawh kizom a, Pasian thu um a, a kibuk kawm a, Pasian a phat a biate pen mi million 3 val bang om ci hi ve. Kuamah theih khak loh. Tuate pen amau tuni bang, Nipi khuak ni bang thungetkhop nei ni ei ci mi sagih bang phak uh leh, zingsang tungtung a a ngetkhopna ding uh mi khat pai. Sun an nek kuan khawng tak ciangah mi khat lut. Tua bangah kihalhal a lut in ah, a vekpi uh a sagih a cin tak ciang thungen khawm damdam a ngen. Lai Siangtho damdam a sim. Tua hangah Sente'n Lai Siangtho pen lot ngah uh ci mawk ve Lai Siangtho. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho tawi kawikawi thei lo ciang maw. A sim khop uh ciangah a lot ngah zong a dong ciangah a lungsim uh ah nakpi tak a ciamteh ci. Tua ahih manin Sente thongkia ta leh zong Lai Siangtho om ta kei leh Lai Siangtho simsim mai uh ci ve tu kawm a maw. Amen. Hei bel i et kawmkawm a lususu hi viang. I et kawmkawm a mit bangci ding a ihmu hi viang. Ai a leh no bek hi kei uh ci kei zong e. Sun khawng Lai Siangtho sim leh khat veivei hong sawt pian ciang kihmu kha e maw. Tho buaibuai in koi ciang tung ka le cin pan kik zel maw taw. Ai a leh a kisiang gen hiang e kei uh na tua ci ngei maw. A dawimangpa zong i pahpah lo in ah, i an nek zong tam lua zong i thei maw. I an nekna lak khawngah bang ei a, mehza khawng tam lua zong i thei, ai kei leh bang ei, aksa vui khawng tam lua zong i thei maw. A khum tam lua zong i thei. Sim, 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 sim kei, i musuak kei maw taw. Tua dan om. Ahi a amau pen Lai Siangtho ei dan a tawi kha lo i ciangah a muh nak le a ngah dong uh sim. Lot ngah tua i ciangah Mangkangte bang Sen gamah a pai uh takteh, tuate tawh kimuh khak takteh Pasian thu gen le uh, tua mun tua munah om cih pen thei lianlian ci Sente in Lai Siangtho. Ei bang no gen thadah, kei bang peuh Lai Siangtho simsim na veng aw, a yang ciamteh thei lo kai ve. Tua ngah laibu tawh suktawi totawi kai ve. Bang lo khat kha leh zong kei ding maw. Tua hangah laibu ka tawitawi, tua hang ahi ve. Mi dana i khuak hoih lo hiam thei lo maw. Sente dana khuak hoih lo hiam thei lo inah, kiciamteh thei lo inah, Senten pen lot ngah liang hi ci mawk ahi ve. Tua mah bangah hih Smyrna pawlpi, Smyrna khua a om thu um miten pen Pasian a biak ding uh hamsa lua, kumpite inah dal inah hamsa sa inah tua tengah zawngkhalna, na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi. A lung uh kham bek zong hi lo inah nek ding nei lo uh hi lai ve. Zawn cihta zawng. Pasian a upna uh khat kisimmawh tua tawh. A nihna ah tua kisimmawh lai bek tham lo a, amaute pen mi lakah zawng pente hi lai. Amen ci leng maw, kuaman amen ci ngam lo ding hiang. Jesu nungzuihna ah nunglamin kong gen maw taw. Mate a lian 8 a neu 20na sungah en leng, Jesu nungzuihna mi khat in pai inah, Topa, na nung na paipaina hong zui nuam ing a cih leh, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ngia in a om nading kua nei, vasa in a giah nading bu nei, mihing tapa in a lu a ngak nading mun nei lo hi ci mawk ahi ve. Hih Smyrna pawlpite pen tua tawh a kibang liante hi ve. A mun a mual ding amau a ding om lo, kikhop nading om lo. Huah synagogue ci Judah mite biakna khawngah paikhawm luailuai, na hawlkhia zel, na tai zel uh ahih ciang lau, kibu kawikawi, cimawh mahmah, nek ding nangawn gina nei lo. Ahi hang Topa Jesu in bang ci hiam cih leh a nuai-ah, a taktakin note a hau na hi uh hi ci mawk. Halleluiah. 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 Mitmuhna panin bangmah nei lo, ahi hang Pasian umte ta, Pasian sungah lungdam lungkim i hih ciangah Topa in mihau pente mang ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh vantung tawh kisai ciang vantung pen a hau pen hi mawk ahi ve. Vantung hauhna pen leitungin pha thei lo ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih man Smyrna pawlpite pen Jesu in pakta ngiat hi. No bel zawng kici uh teh, nek ding nei lo kici uh teh, zong hong kibawlsia mah, man mah. Ahi zongin maw, kei kong muhna ah note pen a hau pente hi uh teh ci mawk ahi ve. Amen. Tua pen thupha ngahte hi mawk ahi ve. Tunin na dinmun pen Topa Jesu in tua bang hong cih ding thupi ahi ve. Leitungah la nuamsa lo, Pasian in la a hau hong mu lo, a gina la hong mu lo cih pen hoih lo maw. Leitungah i zawnkhal veve Topa a gina hong muh ding zong thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh a balance a en ding hiang. Tawikhai dan in a kikimin khai ding hiang. Upna zong a kikimin khai ding. Jesu hangin zong kihau thei mah. Ahi hang zawn a kisap leh zong zawn ngam kul hi. Jesu hangin a nuam penah om zong kiom thei mah hi. Ahi zongin Jesu hangin thuak ding kisam a, a niam penah om ding a cih leh zong i om zawh ding thupi hi. Tua ding Topa in khat ciat thupha hong pia ta hen. A zawngkhal tawh i kibat hang Hosanna pawlpite a hau pente i hi hi. A cimawh pen tawh i kibat hang Hosanna pawlpite a nuamsa pen, a ci thei pente i hi hi. Tua pen Pasian muhna pan hi. Halleluiah. Bang hang? Topa sungah lungkim, Topa sungah nuamsa, Topa cih dandan a nungta khuasa ahih manin Topa in a hau pen pil pen mang ci hi. Tua vala nuam om lo hi. Halleluiah. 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 Korin nihna sim dih ni. Korin nihna a lian 8 a neu 9. Korin nihna a lian 8 a neu 9. Bang hang hiam cihleh i Topa Jesuh zong hau mahmah napi-in ama zawnna tawh note mihau na suah theih nadingun note hangin mizawngin hong kibawl ahih manin i Topa Jesuh Khazih hong itna bangzahtakin lian hiam cih thu na thei uh hi. Amen. Topa Jesuh pen a lungak nading om lo zah dong ciangin van hauhna nusia in eite a ding hong pai hi leitungah. Tua pen a thuakna pen note nopsak nading hi. Ni khat ni ciangin a hau pen mah hi ding a, vantungah Topa in ah thaman hong piak takteh a lian pen mah hong pia ding hi. Halleluiah. A thuakte mah in a lian pen mah ngah ding ahi ve. Leitungah nuamsasate bangci, amaute in a thaman ding uh ngah khin ci ahi ve. Ahi hang nop na sak leh tua nopsak tungtawna Topa adinga semkhia inla piakhia lecin na thaman ding om kik hi leuleu ve. Pasian a pen tua dan ahi ve. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. A pia zo ding Topan thupha hong pia hen. Jesu min tawh ka hau zo hi. Jesu min tawh ka pil zo hi. Jesu min tawh ka lawhcing zo hi. Jesu min hangin ka nuamsa ta hi. Halleluiah. A ci thei a nuamsa a hau ding Topan thupha hong pia ta hen. A nuai-ah bangci hiam cih leh, Jew mi hi lo napi-in Jew mi ka hi uh hi ci-in note a hong gensiatnate uh ka thei hi. Jew mi hi lo napi-in Jew mi ka hi uh hi a cih pen kuate hiam cih leh, Smyrna khua-a om ahi Gentile mi Judah biakna a biate a gen ahi ve. Thukham 10 zui, thukham 613te zui. Tua tawh Pasian maipha mu dinga a hanciam, Judah biakna dana a om Gentile mi Judah biakna a zuite in ah hih tapidaw Judahte ahi zongin ah, Gentile mite ahi zongin ah, Jesu Gumpa Topa a sanga Jesu nungzui ding a khensatte, a biate, Jesu a phatte pen amau na simmawh in ah, ko pen Judah mi hi ung ci-in na khem ahi ve. Tuate in maw, Gentile mi Judah biaknate in ko Judah mi hi ung a cih takteh amau a theih loh hang Pasian in thei. Pasian in amaute Judah mi a kineih hi ci ngiat ahi ve. Tuni-in pawlkhat tapidaw lopipi tapidaw kineih om ahi ve. Tapidaw sungah maw, piangthak lopipi piangthak kineih om in ah thu thei mahmah mate. Pawlkhat ten thuak lah mahmah maw. Tapidaw taktak ten thuak lah. Siate bek hi lo maw, tapidaw taktak ten thuak lah. A piangthak taktak lote pen kithuak lah ahi ve. Ahi hang a piangthak taktakte pen mi thuak lah a om lo ahi ve. Tua ding Topan thupha pia hen. I nuntakna zong kisit kik ding hi hang. Kei mi thuak lah in ka om hiam cih khawng maw? Thu um mite thuak lah in ka om hiam? Pasian nasemte thuak lah in ka om hiam? Ei le ei kingaihsun ding hi hang. Ka sim kik ning, Jew mi hi lo napi-in Jew mi ka hi uh hi ci-in note a hong gensiatnate uh ka thei hi. Tua bang mite pen Satan pawlte ahi uh hi ci ngiat ahi ve. Thu um mi zong hi lo, a kineih Satan pawlte. Tuni-in Satan pawl i hih loh ding thupi ahi ve. Biakinn ah Pasian phatphat, lamlam Pasian bia, Pasian pahtawi napi-in mi a dinga mi gina lo i hih khak ding zong i kidop ding thupi ahi ve. Mi a dinga ling i hih loh ding zong thupi ahi ve. Amen. Na giate kiang na gen un, mi a dingin thupha hi ta in ci vo. Thupha bek bawl ding hi hang. A tawpna thupha na bawl zawh kei lo, a sia bawl lo ding. Amen. Mi khat a dingin a sia na bawl kei nak leh thupha hi limlim tua zong. Na san ding om pah kei zongin maw, thupha hi limlim tua. A sia i bawl tak cianga senpi nawn lo maw. Amen. Tua dingin Topan thupha pia ta hen. A nuai-ah neu 10na ah, na thuak ding uh haksatnate kihta kei un ci mawk ahi ve. Tuni i thuak ding haksatnate mailam ah bang piang ding hong gen hing. Pawlkhat tenah hatah dana online khawngah message khawng khak inah hatah dan khawng siapipi vo, hatah dan khawng thukthuk e maw. Nung antan thunget sung ni thum sung inah mi 30 val block kai ve. Laibil khak thei nawn lo dan uh ahi ve mau maw. Conference pen hong khak teitei lai cianga online pan na za le zong phamawh kei maw. A nawng, i lungsim a nawngkaisak cinah block mang kai ve. Lawmte sia khat in zong ka sanggamnu block in ci sam ahi cia maw. Hong saisai cia ci block suk dan ahi ve. Siate khat in maw. Kei bel sanggamte bel block sam keng in ei. Pawlpi mite zong hong block sam keng ei. Amen. Yang pawlkhat bel unfollow huai pawlkhat om maw. Block lo ding, unfollow ding cih pawlkhat om ahi ve. I gennopna ah hih tengah bang hiam cih leh na thuaknate uh, na haksatnate uh kihta kei un. I thuak ding mah leitung a om i ciangah haksat ding mah e, leitung pen a ngeina mah. Ahi zongin ah ei Jesu hangin ah a gualzote hi hang. Jesu hangin a daupaite hi hang. Tulianin mite mitmuh a om lo ding, ahi zongin na upna pen tua sungah koih in. Tua panin ah muh theih a Topa'n hong koih pan ding ahi ve. Upna i cih zong tua i pai maw taw. Na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat ci zen ei. A vekpi bel i sam lo maw? Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia-in hong ze-et ding hi. Smyrna khua pawlpi, Smyrna khua om thu-um mite pawlkhat thong ken uh ci ei ci ve Jesu in. Bawlsiatna thuak uh ci, thong sung pen nunga khat thong pan va lakhia kai ve ua maw? Hong paikhiat cilin ut nawn mahmah keng e, hih dan ahih ding le bel limpha takin om ning cin a hiang bel a pualamah i om khitte tu kimangngilh dan ahi ve. Thong sung pan hong paikhiat lian takteh ut nawn mahmah keng, thong sung a nop loh dan, thong sung tun loh theihtheih nading om ning ci a hiang a pualamah tawlkhat i om takteh bang ci, a thong sung kimangngilh leuleu maw taw. A pualam nuam mawk ai cia maw? A hiang hih tengah zong Jesu in tua ei gamtatna tawh a gen hi lo in ah Jesu hangah a thuak ding a gen ahi aw. Ei bel ei tatna tawh a thuak hi na maw? Stop sign khawng ah i khawl kei leh i pai teitei leh sum hong gam uh ahi a leh tua pen kua mawhna? Ngei mawhna tua pen Jesu tawh zong kisai lo. Jesu min tawh pai ci bang i thei lo tua khawng maw? Nu Cin zong Jesu min tawh leng suak zel ai cia maw? A hiang court a tun takte bel Jesu in piaksak sam lo ai ve. Amah le amah man pia maw? Amen. Halleluiah. I ci, i gentehna hi e. A Nu Cin bek hi lo dang tampi tak om ding maw? A pai khenkhen pawlkhat zom ding na hi ve. Ei kiang hong gen ngam lo a pai khenkhen zom ding maw? Amah tuate khawng mah Jesu min tawh kih thei lo. Mi puai khawng san in ah Jesu min tawh ka pai hi ci kingah lo tua dan. Ko piangthak in ah cih dan kingah lo tua dan. Ei pianthak le pianthak lo tawh tua kisai lo. Amah tua pen i omna gam i ki-ukna tawh i pai kul, ci le sa ki-ukna hi cia maw? Kha sungah zong mi puai om hi ei. Stop sign zong om ai ve. Kha sungah kul kia kingai. Pasian hehpihna hong tuam khin ci maw, mawk vat hi mang gop ci le kingah lo kha sungah zong. Pasian in amah sikan tawh USA sikan sang tamzaw lai kha sungah. Na lungsim sungah na git loh le kha sungah fail khin, a tuk khin nai ve. Tua hi ciangah kidop mahmah ding thupi hi. Amen. Leitung nangawn hong kituai ciacia kha sungah hong kimawk koih peuhmah lo ding. A mat kisim ngiat hi. Amen. Halleluiah. Kong gen ngiante lau uh cin gen nawn kei ning ei. Dawimangpa pawlkhat note thong sungah hong khia in hong ze-et ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding hi. Tua lai-in ah Constantine a kici a ukpipa uh in ah, Rome ukpipa in ah, Rome ah ukpite in ah mi tua bangin a kitai-ah a kimat takteh ni 10 sung thong sungah koih ci hi ve. Ni 10 khit takteh a mawhna zong in ah, a mawhna a liat luat kei a, mi thahna liang, mi sihna liang ding, mi gentheihna liang ding ahih kei leh ni 10 khit teh khah kik ci maw? Tua hi ciangah Topa Jesu in a mite pen a hoih dinga um ahih ciangah, amen, ni 10 khit teng kikhah kik le lunte ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh mawhna bawl kei uh teh ci ahi ve. Amen. Mi that kei uh teh, mi van a gui kei uh teh, mi a simmawh, mi a bawlsia kei uh teh. Tua ahih manin kei hanga thuak na hih takteh ni 10 khit takteh note hong khahkhia lel ding hi ci. Bang hang? Amau i rule ngiatah, amau i simin sikan ngiatah mawhna a neih kei a, kikana mawhna a neih kei a thu kikhen ding inah ni 10 khit takteh khahkhia. Tua ciangah Topa Jesu in zong mawh nei lo ding, mawhna a bawl lo dingah um ngiat ahi nungzuite. Siatna a sem lo dingah um ngiat ahi ve. Jesu ngup dan hi ei le ei zong ki-umin gamta ngiat ding hi hang. Tua ding Topa thupha hong pia ta hen. Gim na thuak ding hun uh ni 10 sung bek hi ding hi. A nuai-ah na sih dongun kei tungah hong citak un ci zen hi. Nipi ni bek citak un a ci a. kal khat ni 7 sungin ah ni khat peuhmah kei tungah citak dih un ci le bel i zo tam maw i lai tua zong maw taw. Ei ngaihsutna tapidawte tua tapidaw a tamzaw 99% in ah kuaman kihih zo lo ding hi ci den kei ve. I kam thupi mahmah ei aw. Na kam in pulpit tung pan tuang kigengen ahih cianga kuamah a hih nuam zong om lo, a hih nuam sunsun ten zong kizo ken cia ci lai ve. Bang hang? Zaza nau cianga zawh sawm vet lo. A hoih dinga ki-um ngiat lo hi cianga tapidaw. Kuamah a hoih zo om kei, tua tawh kihilh hi mawk hi cianga. A hoih om lo takpi hiang. A hiang Jesu in nang le kei a nungzuite a hoih dinga hong lamen hi. A hoih zo dinga hong um ngiat hi. Na gei-a te kia genin hoih zo ni teh ci vo. Nidang ciang kigengen nawn kei ni tuate, tentan lai takte. A hoih zo dingin na ki-um ngiat un. Zingsang zong a tho zo dingin ki-um ngiat un. Amen. Nunniang in lumbaih lian ding ci ven maw? Zingsang zong tho zo ding a ki-um ngiat ding. Ni suak kei. Mi bang nitak an ne nuam kei ta tho pan thalthal ci uh. Tua dan peuhmah hi khangnote zong maw? Na za vo khangno om sunsun teng. Mi nitak an huan kei ta no tho pan cih bang hi thei lo e. Mi nitak an huan pen no zing an a ne. Min zingsang a zing an a huan pen no nitak an a ne. Kilehbulh mang. Kawlgam a teng mang kei na hi ve ua. Na lup dante uh maw? Tua ciangah kidawm dih hiang. Amen. Hih tengah na sih dongun kei tungah hong citak un. Hih pen a mei ahi aw. A kivaikhak mawkmawk hi lo. Na sih dongun a hih theih liailiai nak leh hong hahkat unla hong citak ve vua maw a ci a. Na sih dongun kei tungah bangci? Hong citak un ci ngiat. Na pasal a cihtak kei leh na heh dia? Numeite, nupite, na pasal nang tung citak kei leh na heh dia? Dawng lel ve ua, na heh uh dia? Papite, na zite nang tung citak kei leh na heh uh dia? Tua sang thuthuk zaw lai ei, Jesu itna. Jesu tawh lawm kingai banga, aman pen zuthawl hong pia khin ahi, Kha Siangtho tawh i sungah teng khin. Zuthawl pia khin, zuthawl hong piaksate ahi maw? Ni khat ni ciang rapture ang la dingin, laktohna ang la dingin, vantung tuuno mopawi ah Pasian in a mo dinga hong sapte ding hi ve. Amen. Tua ahih manin ah mopuan na ninsak kei un ci ngiat ei aw, Mangmuhna. Ninsak lo ding ci ngiat. Pawlkhatte ututna tu ziauziau, ututna kibuak ziauziau mopuan tawh. Na ninsak kei un ci, vantung lut nadinga. Halleluiah. Halleluiah. A siangtho den dih Topa thupha hong pia ta hen. Kei ka siangtho zo hi ci vo. Bangbang in hong nawk zongin Jesu min tawh mi siangtho ka hi hi. Amen, amen. Amen, amen. Ki-um ngiat dih hiang. Nungzuite zong hoih zo ahih leh bang hang ei hoih zo lo ding? Nungzui mi that a om hia? Mi van gu a minthang om hia? Numei tawh mawh om hia? A ut uh teh a gamta om hia? Om lo. Tua leh nungzui kua etteh dih hia? Thawngkim gen khawng na up lel uh tawh vantung tung lo dih uh teh. Pasian tawh na kisukkhak dih uh thupi hi. Kei lel pen information bek hong gen hi. Tua information kong genna Pasian kammal maan ahih leh vanglian ahih manin hong transform ding, hong khel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong khel khit ciang nang le Topa pen kizom ding cina, i kizop theih nading ahi ve. Tua hong khel khit tak cianga ei pen manta vantung tun nading letmat ngah dan khatah om hi hang, tapidawte. Tua dan hi lo Lai Siangtho sungah. Nungzuite na a tawp dong zui hi. A sih tawp dong uh, a nak a bei dong, khua a phawk loh dong uh zui hi. Amen. Ngaihsun dih ve ua, mei tawh hingtang pia kihal ding. A si hi lo. Yangon khawngah misi khawng kei bang a hingtangah kihal gen thadah, misi halna khawng na sa min cei maw a kici lai hi ve lungsimah. I hingtangin kihal gen thadah, i beel sa mahmah, i khut tawh i lawnkhak a na hia? Nak nat hi ven. I ngawh ding la kithei lo, ei lawn ahi cia maw? I gei a om khat ngawh ni ci pong le la kingah lo maw. Ei lawn hi mawk a cia tunin a mawk lawn kawikawi lo ni Topan thupha hong pia ta hen. Na lawn hi zong hong bi le ut mah ing. Ai lo lo khong maw. Na sih dongun cih takteh thupi lua hi pen. I sih dong a, hih sih dong tawh kisai thupi sa ngeungau ing. Pawlkhat tenah i up khit nak le man ci. Sih dong man lo ahi ve. Na giate ken na remind. Na sih dong peuhmah Pasian tawh kizopna man nai lo hi ci vo. I sih dong a man hi lo. Miten bangbang gen hang, kei bang Lai Siangtho kum tampi ka na simsim takteh, aw, hih dan hi mawk maw a ci pan kai ve. Tua ka upna teng lian, lai-ah at thei leng laibu tampi tak piang ding inah, leitungah upna tampi tak kikhel ding hi ci a um kai ve. Tua zah dong a um kai ve. Upkhialhna tampi tak upna man a tung zo ding ci a um kai ve. Amen. Bang hang hiam cih ken ka etteh pen nungzuipite bek etteh kai ve. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah bang ci? Tua hileh nuntakna lukhu kong pia ding hi ci pan ahi ve. Ngaihsun ni ve ua. Nuntak tawntung nadinga, okay, ci-a a ti a mat hong kipiuh pan ding ahi ve. A teicia hia tua pen? Teicia mawte. I vekpi in teicia maw? Nuntakna lukhu ngah ding teicia maw taw? Amen. James sungah en dih ni. James a lian 1, a neu 12. Pasian thu umte pen Topan mawk koih lo. Satan in zong mawk koih lo. A taktak ei thu um mite pen meivak bang hi hang a, meivak pen sun tangpi in kisam lo hi. A vakna, khuavakna kisam lo. Khuamialna a vak ding kikoih ahi ve. Tua hi cianga a tawntunga na nuntak sung tawntung thu um mite pen nang pen hong kisit den ding mawk ahi ve. Khuamial ang kikoih den ding na tang mah hiam? James a lian 1 a neu 12. A hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote a hampha mahmah ahi hi. Tua bangin a nang zote in amah a itte tungah Pasian in a piak dingin a ciam nuntakna lukhu a ngah ding uh hi ci. Hih tengah tua bangin a nang zote in amah a itte tungah, Jesu a itte tungah a cihna hi aw. Tua pen a nang zote pen bangci amau, Pasian in bangci, Jesu a itte ci pan ahi ve. Na sih dong a tawp donga na thuak zawh a Topa deihna banga na nuntak pen a nang zo ci mawk ahi ve. Hell khia zezen baih ding maw? A hiang maw? Ci le sa tawh baih lo, a hiang tua dinga Kha Siangtho om ci ahi ve. Amen. Kha Siangtho om hi leuleu ahi ve. Tua cianga hih tengah khangnote kong gen zel mah banginah laibu na sim uh takteh, hih laibu ka sim pa peh online a tunah baih mahmah ta. Laibu a minthan mahmah hang kua at hiam ci kian thei khatna mah taw. Tua a at pa pen bang upna nei hiam ci kian thei. Tua men ei pen Kha Siangtho a sangte, kamtuam pau a uma a paute hiang. Nungzuite tawh kibangte hi aw. Amen. Nungzuite zat teng a zangte hi. Cina damsakna zong umte. Tua ahih manin tua bang upna a nei hiam ci-in a kan inla, upna a neih kei leh na sim kei vo. Bangzah dongin a hoih hang tua pen thu hoih bek ahi ve. Thuman hi lo. Amen. Joel sungah hun nunung ciangin cinah, hun nunung pen part nih pha hi ve. Hun nunung ciangin cinah, hih Jesu van a kah khit tak cianginah hun nunung cinah, tua teng panin Kha Siangtho hun ci a tawpna hi ve maw? Tua pan Kha Siangtho hong kibuaina, tua pen nungzuipite kiangah hong kibua. Nungzui 500 lakah 120 bek cian ahi ve. A dang teng mangthang. Tua khit takteh hong khawl dide inah mihing i hoihsak dan tawh leitungah tapidaw thupna hong kibawl inah, theology hong kibawl ngeingai inah, upna tuamtuam hong pawi inah, a hiang 1900 khit takteh kha khanlawhna leitungah khatvei tung kikin, Kuamah i zat nawh loh cina damsaknate, kamtuam paute, halleluiah, upna tawh nuntaknate, upna tawh cidamna, hauhna, daupai lawhcinnate, nungzuite zatte pen kizang kikaih a nunungah tua huna a omte hi ve. Halleluiah. Tua ahih man ei zong tua bangmah a nungzuite bangmah nungta ngiat ding hi hang. Simpha kik dih ni. Hih James i lai-at thupi sa ing. Hih James pen Jesu naupa zong kici maw? Sim kik ni ei. A hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote a hampha mahmah ahi hi. Tua bangin a nang zote in amah a itte tungah Pasian in a piak dingin a ciam nuntakna lukhu a ngah ding uh hi. Nuntakna lukhu a ngah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A nuai-ah bang ci lai hiam cihleh, tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. Nang tungah kigen e maw tua? Amen. Za ta un ci. A gualzo mite a cih takteh hih tawh kisai in ah Topa deihna bang lian in ah na nuntak leh a ci ahi aw, a gualzo mite. Amen. A Greek pau khawngin zong om in ah, tua kong gen bang lian hi lel khiatna. Lawmte, a Greek pau in tua ci ci pong mawk in, a Greek pau in tua bang hi lian hi kong gen dan. A khiatna maw? Hih kong gen khempeuhte ci hi ve Jesu in. Hih tungah na zawh a, na zawh a, okay ahih leh ci. A nuai bang ci hiam cih leh, nihvei sihna in gimsak kha nawn lo ding hi ci. Nihvei sihna pen bangin no mual e? Nihvei sihna pen gen ngeingai dih vo. Nidangin gen gen kai cia. Nihvei sihna pen bangin na ngaihsun ua le? Khatvei sihna pen Pasian tawh kikhenna maw? Pasian tawh khatvei sihna pen Pasian thu i up loh hanga hell i tun khatvei kikhenna. Ahih kei leh Pasian, Jesu Khazih pen honpa gumpa i san nop loh, ahih kei i san khak loh man, ahih kei leh za napi in i san nop loh man, i up loh mana maw, Pasian tawh kigamla in i sih cianga hell i tun pen sihna khatveina. Ahi zongin Adam kiang panin ah Pasian in ah na nek ni-in na si ding a cih ni a kipanin ah tua pen a suan a khakte mihing khempeuh tua in Pasian tawh kikhen ahih manin kha sungah sihna khatna hi a ci zong om maw? A limlimin khatna pen Pasian tawh eite omkhawm lo. I sih leh zong hell tung, tua pen khatvei sihna. A hiang hell na tun takte tua pen tawntung hi lo hell pen. Tua pan hong kilakhia kik ding hi, thu hong kisit ding hi. Mangmuhna lian 20. Hih tom mahmah i cih leh i zo kei dektak a le maw taw. Hong mawk gengen tam luai maw le. A dang khawng i gengen khawng tam kha mawk hiam thei kang i maw. Tom mahmah i cih pen zo kei dektak a ngei. Mangmuhna a lian 20, a neu 4na ah, tua ciangin tokhom tungah a tu mi pawlkhat ka mu a, tua mite tungah thukhen nading aana a kipia ahi hi. Tua pen thu um mite Jesu tawh kum 1000 manna khit ciangah thukhenna a tukhawm ding maw? Jesu thu a genna le Pasian thu hangin a kithat mite kha zong ka mu hi. Tua mite in ganhing ahi a, a lim ahi zongin bia lo uh hi. A thaltang uh ah ahi a, a thaltang uh ah ahi a, a khuttung uh ah ahi zongin ganhing ciaptehna nei lo uh hi. Amaute hong hingkik uh a, Khazih tawh kum 1000 sung ukna aana a neikhawm uh hi. Ei thu um mite maw? A neu 5na ah kum 1000 a cin mateng a si ding, a si dangte hingkik lo uh hi. Tun thu um lo a a site maw? Ei rapture ah i pai hang amau hingkik nai lo, hell ah om lai maw? Hell ah om, ei vantungah tuno mawhpai nuamsa. Tua ciangin ah leitungah tua gimna masa a pai khit tak ciangin gimna lian kum 7 hong om ding a, tua gimna lian sungah Aman kuan tak cianginah Jesu tawh eite tuuno mopawi maninah eite i zang kipia dih ve, nang pen bawk tua zah, san thum bawk sagih cihte maw. Nang pen tua khua uk ding, nang pen tua khua uk ding, ukna a nang kipia ding, leitung a i sepna tawh kisai maw. Hong kipia khit teh Jesu tawh kumkhawm dianga Satan pen tua ciang leitungah amah anti Khazih tawh kipawl hinah, amau Jesu pen thakhat thu-a Jesu inah a mut ziau takteh thakhat thu-in amau teng pen si ding. Guallel ding ahih man Satan pen kum 1000 sung kawhawmah kikhia ding. Amah tang thei lo ding. Kawhawmah kikhia, a tung pen kikilhcip ding a ciang paikhia thei lo. Kum 1000 sung leitungah, nidang ciang zong gen ni maw. Kum 1000 manna a nop dan ding. Leitungah kum 1000 sung Jesu tawh ei mi siangthote mang ding hanga, tua bawlsiatna a thuak lak pan gupna ngah lo, van hong kah lo, tapidaw veve pawlkhat, anti Khazih um lo ding, zui lo ding, ngawngtanna thuakte bek vantung tung ding. Tua lo a kibubu a kuamah mu zawh lo a hong nungta pawlkhat hong om dinah Judah mite tawh. Tuate in tate hong nei dinah, a tate uh kum 200 in a sih leh hamsiatna thuak hi ci ding ci ei ve. Si thei lo ding a taktak a maw mihing. Kum 1000 manna Jesu tawh. Amen. Tua hi ciangah misi a om leh aw hamsiatna thuak hi kici ding. Tua pen naupang hi ding hi ci ei ve, kum 200 pen naupang. Tua hi kum 1000 sung pen nuam mahmah dinah, tua khit ciang a lian a kangto khomah Jesu hong tu dinah a thu um mi ei mi siangthote tawh thu khen ding. Tua tengah thawngkim zaw din kul ahi ve. Hell paninah nidangin ka thugen za a um lo hell a tungte, tua ka mai-ah Topa Jesu in puak ding hi ve. Hong puak dinah, thawngkim in tua ni, tua kha, tua hun nai, tua zainah, tua mun, tua lai-ah lungdamna thu a genin, hih bang teng a genin nang na san lohpi. A san lohna thu bek a ki-remind ding ahi ve. Nang hell khuk sung na tunga hoih tak, hoih nai takteh vantung tung kik ding cih bang hi lo. Tua pana bang koi a pai ding hiam cih leh, a neu 6na sim nai lo hi a. Sim nai lo mate, neu 6na sim pak ni. Hih thawhkikna masa sungah a kihel mite pen Pasian mi siangtho hi a, a hampha mahmah ahi uh hi. Hih thawhkikna masa cih pen Jesu thu-um mite la dinga rapture maw. Hong pai takteh thakhat thu-ah a thokik a Jesu tawh a kimute pen thawhkikna masa maw. Amen. Amen. A hiang a taktak a kei upna maw. Hih bel theologian te upna gen kai aw. A hiang kei upna thawhkik masa pen Jesu sih lai-a a thawhkik takteh a thokikte pen thokik masate ci kai ve. Na sim ngei uh hia? Mate sungah, Jesu a thawhkik takteh mi siangtho tampi tak thokhawm ci ven maw. Hante kitam mang thokik. Kei bang tua pen thawhkikna masa ci ahi zonginah theologian ta mang phot ni maw taw. Ei theologian ang kimang nai lo i te maw. Halleluiah. Amen. A hiang ka gen nop, ka gelh nop bel tampi tak om maw. Neu 6na sim kik ni ei. Hih thawhkikna masa sungah a kihel lo mite pen Pasian mi siangtho hi a, a hampha mahmah ahi uh hi. Nihvei sihna in tua bang mite bangmah cih zo nawn lo dinga, amaute pen Pasian le Khazih siampite hi ding uh a, amah tawh kum 1000 sung ukna aana nei ding uh hi. Hih thawhkikna pen masa pen mah hi maw. Ahi zonginah thawhkikna nihna cih takteh Jesu hong lak takteh a pai lote pen thawhkikna nihna ah a pha lo suak maw. Amau i theologian i ah maw. Ahi zonginah hih i Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, khua lo hun tawm khat la pak ni, minute 5 sung maw. Nihvei sihna in gimsak khua nawn lo ding hi a cih pen a neu 14na en ni. Ok. A lian a kangto khom a neu 11 pan sim ni maw taw. Mate, Mangmuhna 20 a neu 11 sim khom ni. Tua ciangin tokhom kang a lian khat le a tungah a tupa ka mu hi. Ama omna panin lei le van lengkhia mang a, a tunna mel uh kithei lo hi. A lian a neu mite tua tokhom mai-ah dingin laibute a kilem ka mu hi. Tua ciangin a nungta mite a kigelhna laibu a dang khat zong a kilem ka mu hi. Amaute gamtatna tua laibute sungah a kigelhna tawh kizui-in misite tungah thu a kikhen hi. Na khawl vo, misite cih ciang gup ngah lo, tua hell pana hong kilakhiate maw, tuate a gen hi. Khai le 13na, tuipi sungah a om misite tuipi in hong pusuah a, khawl hi vo, tuipi sungah a si tembaw tawh Gunkuang tawh a kia tui a kia, tui sungah a kimu nawn lote muat mang ahi ve maw. Ahi hang thakhat thu in ah thukhenna ni hong tun takteh amaute hong thokik ding, a kha hell pan tuah pai ding, ama pumpi a muatsa tawh muat thei lo a kigawm kik ding mawk ahi ve. Vantung tung ding lo hi aw, thukhenna pai ding. Mitmuh dinga Topan gen hi maw. Sim kik dih ni ei. Sihna le misite gam in, misite gam pen koi teng hi ding? Hell khuk sung maw. Amau sungah a om mite hong pusuah uh hi ci mawk ahi ve, hell pan maw. Tua ciangin a vekpi-in amaute gamtatna sate tawh kizui-in thu a kikhen hi ci ngiat. Bang sa tawh kizui-in ci hi? A upna uh tawh kizui-in a ci a. A neu 14-na, tua ciangin sihna le misite gam meiphualpi sungah a kilawn hi. Meiphualpi a cih pen hell hi lo hi aw. Meiphualpi cih pen tuilipi cih leh tui khuk i cih kibang hia? Bang lo, tui omna le gun le tuilipi kibang lo. Gun ah zong tui li omna khat om mate, tua pen bang ci hi? A thukna mun ahi ve. Ahi a leh? E, tang lo, ahi hang thuk maw. Ok, sim pak ing ni, 14. Tua ciangin sihna le misite gam meiphualpi sungah a kilawn hi. Hih meiphualpi pen sihna nihna ahi hi. Tawntung a cihna hi ve. Nihvei sihna, nihna sihna kibang. Tawntung tua pen meiphualpi, Manglai ah the lake of fire ci maw. A neu 15-na, a nungta mite a kigelhna laibu sungah a min a om lo peuhmah meiphualpi sungah kilawn hi ci maw. Laibu sungah na min a om kei leng kilawn ding a tua sungah. Tuni in Topa pen zahtak huai in zong kihtak huai hi. Thu a khen ciang a man lian hi a khen Pasian hi a. Nang deihkaih tawh kingah loin ama zia le tong tawh a pai Pasian hi. Tua ahih manin tuni in ah hih Smyrna pawlpite mah bangin thuak ding kisap le thuak zo ding Topa thupha hong pia hen la. Hauh ding kisap le zong hau zo ding Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Topa i pahtak pawlpite ngiat ding Topa thupha hong pia ta hen. I vekpi in ding to ni la lungdam ko ni aw.